Kugunday. Iti anya aga po, akas taunay tiliday mo iti panang raot mi iti sinamar. Kuliko. Gapo ka di. Tadda ijay ti ay ayatem alalaki. Dayta ka di ti makagapo. Iti panaglidliday mo unay. Gunday. Sumungbat ka! Di nakbukawan. Gaputawan karbengam ang mga ramid iti kasta kanyak. Oh, Saan asikati ng padpadakkel kanyak? Isungawan karbengam amang bukawa kun mang pasakit kanyak. ti saludsod ko ti sumbatam. No kayat mo amay baw ingkan ka ti panagayat ko. Magaramid ka iti nasayaat. Kaya't kadi asawan dayta. Ngaging gayta. Awan pa'y lang maritnam nga ayat kanyak. Awan ti sabaling aking basol iti daytoy. Nudi si kamot laeng kuligo. Rabiin, Pangulo Kuligo. Ngam imay ka dito'y kalapaw ko. Mangirwar ka iti base, takayat ko ti aginom. Madagtagos, Pangulo. Kaslada parikot mo, Pangulo. May papan ka ni Gunday. Apay tinapusaksak nga asawam, Pangulo. Aging gayta. Ket dinak pa'y lagayam mayat. Ha, Ala, mangirwar kan iti base, aklew. madagdagos, Pangulo. Kan mang sindiak maten iti paginodduan ta, dito'y paraangan. Kastagayam ti parikot mo, Pangulo. Jak itulok akas to'y ti mapasama, aklew. Anya ti aramidam, Pangulo. Masken ama ayat nakmetlaeng ti asawa. Wala, Pangulo. Sayang mo't ti asawam. Mawan mo't gayam panagayat na ka. Sapay nagpintas. Iso ti kapintasan dito intero asaguday, Pangulo. Ado ti agusto kan kuwana iti. Ngam sika ti nagbaligi. Sa anak ang nagbaligi, aklew. Papayasaan. Kat asawam lang arudan. Gapo, tasabali ti adda iti puso na. Nalimod unay ni Gunday. Ket awan ti makam mo. No asino ti lalaki nga ay ayaten na itinapod mo. Pangulo. At ay di damag ko. At aga sinamar. Ngam jak amo no asino. No basta. Nadamag mo matday ta, aklew. Wen, Pangulo. Ngam, idi agangay. Si kamot gayam tinagbalin nga asawa na. Nasiglat ka ngamin, Pangulo. Hanggang sa anak pa yan nagbaligi. Ti kayat ko. Daytay pudno nga ay ayaten nak ni Gunday. Awan serbi ti amin nga uray pa'y asawak. Ken addan anak mi. No di nakmet ay ayaten. Oh. Una. Uno dayta, Pangulo. Aramidak ti amin, aklew. Tapno maayat nak ti asawak. Apay nga tugtugaw kalata dito'y parangan nyo, Pangulo Manayon. Saan ka diya rumbeng nga gunay ka? Tapno makabales tayon, ijay saguday. Anya? Anya ti araramidem. Kaslasaan ka, Pangulo. Awan matgaya mamom. Ato tinapasag iti. Gapo iti iraraot dagiti taga-saguday. Sa ita, agtugtugaw ka lang dito'y parangan nyo. At ka di panunot mo, Pangulo. Akir. Anya ti serbi, Pangulo. Awan na talaga ti serbi, Pangulo. Sumardeng kan akir. Ala, agawid kan. Awan serbi, Pangulo. Inakmanlangan. Anya ti ibagam akir.
Apay nga inumong na kami dito'y paraangan yo. Kaslaw na patungag pa isunti bagama, Akir. Wan, napataglawan ay. Ngamin, nakitak ni Pangulo Manayon. Agtugtugaw lang iti parangan ta. Akaslawan iti husto a panunot na. Iso ati makunak. Saan tayon ngay kabilangan a Pangulo? Anya ti kayat mo asawan, Akir. Huwag pa iso. Nusa kumati nagbalin a Pangulo ti tribo tayo. Awan kumati kastoy a pasamak. Aglitliday tayo amin. Kaputado tinatay kada tayo. Anya ti kayat mo aparwaran iti kasta nga ibagbagam, Akir. Awan serbe ti Pangulo tayo. Awan ammo ni Manayon. Di kaagsao iti kasta. Ay, saan ka mamali? Idi sakbay apimpusa iti sigot a Pangulo tayo ani Raham. Ti amana, dinutukan nan ni Manayon nga isunto ti sumublat a Pangulo. Kat napasamak nga ron dayta. Talaga adutukan na ni Manayon. Gaputa anak na. Kan inalmanan ni Manayon ti panagbalin na a Pangulo. Akir, amom ka di dagita nga ibalbalikas mo. Dagiti umayon kanya. Agbati da. Ngem dagiti kumontra kanya. Pumanaw dalangan. Ay, bati tayo. Bati ka no ti umayon. Aglablab singkan iti paglintigan, Akir. Di ka kumaagbalin, Akibor. Agyaman nakiti daytoy ngayon sa ganam at saka linaya. Sige, Uncle. Agtsaa kayo latta. Manayon, itay pa'y anak ulimak ka. Uncle, At nadamag ko, may papan iti iwarwaras ni Akir dito'y lugar tayo. Dayta kumamot ti bagakan ka, Manong. binabalawnak ni Akir. Awan kano sirbik a Pangulo. Manayon, kanakan. Natuso ni Akir. Darasudos. Saan niya agpampanunot? Sakbay nga giwayat. Udno dayta. Manong Manayon. Adda nang nagkuasayang gusang. Amang bukal ni Akir iti grupo na. Anya? Kat padisyon da ka, kas Pangulo. Kasta di pagayatan ni Akir. Nagawan a panunot nan. Tanyaga po kasta ti aramidan na. Kas pag-amu tayo, Uncle. Kayat na nga isukuma ti Pangulo dito'y tribo tayo. Saan a para kan kuha na day tatakam? Dakas ti ugali na. No pabor kan kuha na, maragsakan. Ngam no saan a pabor kan kuha na, isaw ti umuna nga umingar. Kasta ti ugali ni Akir. Maingal itirangat, Uncle. Puno, linaya. Ngam agpatinggalat taditan. Saan akanunungan dagiti Diyosen tayo, ti kasta nga ugali na. Wen, Uncle. Iso ka, manayon ka nakan. Saan ka amaopay? Masirip ka kaanakan. Uncle, Di ka paupay. Ang talinaad ka anapakumbaba. Taday ta di kasayaatan. Kat ni Akir adursaw. Awan tinasayaan ang agpanagan na no saan nga agpalew. Kakatwa! Ipalubos dagiti Diyosen tayo. Agastoy ti aramidan tayo. Gapo tawan mo't gayam ti ammo ni Manayon. Ang nagbalin a Pangulo tayo. Buday ko. Iso nga ita. Uray pa'y basit tayo lang. Ngam rog-rugi lang dayta. Into nagangay. Adun to, di kumapeng kada tayo. Well, Akir. Ketong galamay sa kada tayo. Nas kayong nga agawis itidaduma pa'y alalaki. Ang makigrupo kada tayo. Well, kasta ti aramidan tayo, Akir. Ala abalasang ko.
Ibatimlatan ti anak mo. Ta siya kun ti mangaywan. Agyamanak inadamay. Ay nakaturog sa ta anak mo, Gunday. Wan ina. Ala, mudtuyang tao ba? Sige ina. Ay ubaan ka, apo kwan. Ina kon. Inaklag pag napag na. Kayat ko ti agaliwaksay. Wan, balasang ko. Mapan kalata. Ta siya kun ti makaam mo iti anak mo. Ngam agan-anad ka iti sa dino man amaturturong mo. Wan, ina. Nakadano na kundi ti Torod. Tinagbadengan ti sinamar kan sa guday. Dito'y anaam-amok ti lalaki nga inay-ayat ko iti Ang tinagkapuan. Nagpagnapag na aklaay. Gaputa kayat ko ti agaliwaksay. Iso ka di ngayon batim ti anak ta, kani ina damay. Wen, Sa dino tinagturungan, basta nagpagnapag na aklaan. kasta ka di. O sige, aginanakan Gunday. Ket ibaon ko ni Akliw nga iso ti agluto iti kanan tayo. Saan yan? Siya akong ti agluto. Jak kaya tamabanog ka. Iso nga ginanakalatan. Ket manipod ita. Saan ka nagtrabaho? Siyaklatan ti makam mo. Mangayabak ton iti tagaluto ken tagalaba. Tapno saan ka mabanog unay? Anya? Kabala katangdanan ti alag at tagaluto ken tagalaba. Saan yan anas kan pay? Kabaalak ti trabaho? Kas nakon. Jak kayat amabanog ka. Gunday asawa. Ti kayat ko. Aywanam latan ti anak ta. Wen Akliw. Sikapay lang tagluto iti kanan mita. Sana bale. Mangyawid kanto iti sidam. Areglado, Pangulo. Kaya't ko launay. Gaputa pasig na imas ti sidsidain nyo. Apay ka di, Pangulo. Masakit ka di, tinapintas nga asawam. Jak kayat ngagsakit. Iso jak kayat amabanog. Kastagayam, Pangulo. Iso a pinayaban ka. Tasi kati agluto iti kanan mita, Akliw. Madagdagos, Pangulo. Anya ka diti maipaay ko, Gunday. Ta nagsubli kayo iti anak mo dito'y kalapaw ko. Inadamay. Saan anatal na ti panunod ko iti pagnanaidan mi? Ada ijay da kulik o. Kanti makanawan na. Apay nga day chay. Iso kan ti agluto iti kanin mi. Kastagayam. Diyak kayaten asupyatan ni kuligo iti kasta kayat na. Taamang ano saan kami manin nga kinaawatan. Gunday, balasang ko. Inadamay. Diyak amo marumbang nga ibagakan ka da ito'y. Anya ka di day ta, balasang ko. Saan ko nga ay ayatan ti asawak? Wan, amok day ta, Gunday. Nabayagan day di at tiyempo. Nga maging gaita. Diyak pa'y lamaiwak si iti puso kan panunod ko. Ti lalaki nga inayat ko. Gunday, saan analaka ang maiwak si ti amin? Kat maawatan ka, balasang ko. Ngam agalwad ka. Amangan numadaksan ka iti asawam. Sipot pa'y. Amo na asaan ko nga ay ayatan. Nga aging gaita. Gunday, Kat pulos. Adyak tumaayat ni kuligo. ala, tinapatag itang aramidam, Gunday. Akmam ti akam mo, kas asawa ni kuligo. Ina. Iti kasta, saan ka madaksan kan kwa na, balasang ko? Narungsot ni kuligo. Ket awan ti pakawanan na nga uray asino.
Angkel Bangsalan, nadaano na ti pan nakailagip ti pan nakatay ni Sira. Ken amin na apimusay at taga Sinamar. Iti rin maot dagiti taga Sagutay. Wan kanakan. Nasken nga damaparte nga idaton tayo kadagiti Diyosen tayo. Ken kadagiti minatay tayo. Uwan, Angkel. Kahit anya ti pampanunutom nga aramidan. Ipampamaysa tayo kaday dagidataon. Uwan, Angkel. Agpaayabak iti panagtitipon. Kasaritak dagiti padak nga dami natay na. Sige. Sika, ti makaamaw. Dahita tinapanunot ko kakabsat ko ida. Agbay may sa tayo amin iti daytoy apalagip. Nang runa dagiti padak nga dami natay na. Ket dito'y pan nakasentro adiso ti pakaangayan na. Buwan, Pangulo Manayon. Basta teramidan tayo. Tay tagayam tinangumungam kadagiti tao. Unak lagit din, no napatiglaunay. Tataktak kami lang. Saan nga kapilitan at tumipon kay ti daytoy a panagsasarita, Akir? Sige, ingkan, tapno saan ka mataktak? Takatwa! Hintayon! Pataktak tayo lang dito! Hintayon! Dagiti kayat natin sumurot kini Akir. Mabalindalak ti mapan. Ket da kayo ang nagbati. Ituloy tayo tagsasarita. Nang runa dagiti padak nga dami natay na. Amin na simurot kanyak. May bilang, amasil. Kaputa siya, titinong palyo. Wala, Akir. Talaga siya itong palan, me. Huwag pweso. Lasaya at launay. Saan tayo ang makikay sa itidayjay amanayon? Wala, Akir. Gapo, tawan tiyan muna. Huwag pweso na ito, Malayon. Kan sana mabalin ngag nanayon ti kinapangulo na. Gapo tasyak ti may kali. Kanatahan kalbangan. Ngag pangulo. Dito'y Sinamar. Sige, Akir. Sukatan mi manayon. Huwag pweso. Awan na muna. Ito. Isuasukata. Iti kinapangulo. Alaleng